Millet telekanalınıñ canlı efirinde Açıq laf programması. Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Keçenleri yarımadamızda halqımıznıñ şanlı oğlu, ulu maarifçi, cemaat ve siyasiy erbabı, yazıcı ve terciman İsmail Gasprinskiyniñ 167 yıllığını qayd ettiler. Şübesiz, onıñ etken işleri, onıñ fikirleri ve umumen alğanda halqımız içün onıñ yapqan hızmeti nesilden nesilge saqlanılıp qalacaq. İsmail Gasprinskiy, halqımıznıñ ulu maarifçisi bugün programmamıznıñ mevzusı ve studiyamıznıñ bugünki musafiri İsmail oca Kerimov, Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ ocası, edebiyatşınas. İsmail oca, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Bugün böyle bir güzel mevzumız, İsmail oca, İsmail bey Gasprinskiy. O aqqında, elbette, saatlarnen laf etmek mümkün. Biz ise bugün onıñ, işte, faaliyetiniñ esas yönelişlerini baqıp çıqacamız siznen beraber. Biz canlı efirdemiz, İsmail oca, çünki er zaman olğanı kibi biz seyircilerimiz içün çalışamız ve olarnen bağ tutamız. Ve men olarğa şimdi muracaat etem, ürmetli seyirciler, bizim studiyamızda bugün de Canlı telefon çalışa. Ekranlarda körgen telefon nomera vastası ile nevbetteki yarım saat devamında mıtlaqa telefon aça bilirsiz. Bugün programmamız İsmail Gasprinskiyge bağışlanğan ve, elbette, bazı bir fikirleriñiz de olsa, mıtlaqa telefon açıñız, biz bekleymiz ve siziñ cevaplarıñızğa, sualleriñizge cevap bermege tırışacaqmız. İsmail oca, Tünevin böyle halqımız içün müim bir kün oldı, kerçekten de, 167 yıl evelsi İsmail bey Gasprinskiy dünyağa keldi. Ve bilemiz ki, Allağa şükür, bu kün diqqatsız qalmay, er sene bu munasebeti ile bir qaç merasimler, tedbirler olıp keçe. Mına tünevin nasıl merasimler oldı Qırımda? Tünevin meni çağırttılar sabah saat on birde bu Marakanda kafesiniñ qarşısında olğan heykel yanına, o yerde bir tedbir keçti, bir saatqa yaqın. Pek meraqlı, o yerde mikrofonnen çıqışta bulundım men ve bayağı halq bar edi, talebeler bar edi, bayraqlar bar edi. Namaznen açıldı bu tedbir, onıñ içün Şükür Allağa böyle ola. Amma bu yerçikte men bir şey qoşmaq isteyim. Bu aqqında men bir qaç kere yazılarda da, sızılarda da ve çıqışlarda da aytam, amma o şey yazılmaymı, diqqat etmeyler. Gasprinskiyniñ doğğan künü yirminci mart, 21-nci degil. Ne içün? Çünki o doğdı Yulian kalendarı esabınen on sekiz, sekiz mart künü 1851-de. On doquzıncı asırnıñ raqamlarına Yulian kalendarı boyunca on eki kün qoşula. Yirminci asırda qoşula on üç kün. Eger de onı ölümini alsaq, vefatını, meselâ, on birinci sentâbr, tabiiy ki, on birinci sentâbrge biz qoşmaq kerek on üç kün, çünki yirminci asır. Amma doğğan künü ne, sekiz martqa on eki kün qoşamız ve ola yirminci mart. Bunı biz tüzetsek, daa güzel olur. Yani er yıl yirmi birinci mart degil, yirminci martta, doğğan kününde Qayd etsek daa güzel olur. Bunı, elbette, mıtlaqa köz ögüne almaq kerek. Tabiy. İsmail oca, mına, Gasprinskiy, elbette, o, em de yazıcı, neşirci, terciman, cemaat ve siyasiy erbabı edi. Mına, ne içün onıñ böyle faaliyeti halqımız içün o qadar müim oldı? Başta bir o zamannı köz ögüne almaq kerek. Yani, on doquzıncı asırnıñ soñunda umumiy bir Em ekonomika tarafından, iqtisadiyat tarafından, em içtimaiyet tarafından bir halqınma, bir teprenme oldı. Ve o teprenmede, eger de Gasprinskiy olmasaydı da başqa adamlar olacaq edi, amma o kibi iş yapqan, o qadar devamlı şekilde olğan bir iş bekim körünmez edi. Gasprinskiy, şükür Allağa, o bir nedir, yani böyle bir harika, adden tış bir şahs. Tamam şu arada rastkeldi qırımtatarlarğa, qırımtatarlarnıñ arasından çıqtı. Çünki, meselâ, gazeta açmaq meselesinde men bunı ğaliba aytqan edim, Qazan tatarları bayağı evel başlağan ediler artından yürmek, gazeta açmaq içün Qazanda. Aman-aman yetmiş-seksen yıl evel başlağan ediler. Amma köresizmi, olar soñunace barıp olamadılar, tek fursat oldı 1906 senesi, çünki çarnıñ manifesti çıqqan edi 1905 on sekizinci oktâbrde ve o manifestte, yani matbuat açıqlığı meselesi tura edi ve olar o manifestke esaslanıp aça bildiler. Gasprinskiy de faydalandı şu manifestnen, çünki o Tercimandan ğayrı soñ Millet gazetasın çıqaracaq olıp tüşti ortağa. Soñra o zaman da çıqardı bu Şefiqanen beraber, ebet, Alem-i Nisvan, qadınlar içün jurnal, Alem-i Subyan ve, demek, yumoristik jurnal ve ilâhre. Yani o, o zamandan da faydalandı. Ve qırımtatarlarnıñ arasında da faydalı iş oldı. 1906 senesi Asan Sabri Ayvazov, Reşid Mediyev Qarasuvbazarda. Olarnıñ adları keçmey nede, gazetanıñ çıqarış dokumentlerinde ne Mediyev bar, ne Ayvazov bar, ne başqaları. Olar o zamanda yahut da gazetanı çıqarmaq içün, yani ruhset probleması olmasın diye, öz adlarını qoymadan Qarasuvbazar ve onıñ etrafında yaşağan bir qaç zengin adamlarnıñ familiyasınen beraber başladı çıqmağa Vetan Qadımı. Ve soñra olar çıqmağa başlağan soñ, anda tsenzor tapmadılar, başqa şey oldı, problemalar, men onı arhivde taqip ettim ve pek meraqlı oldı. Soñ bular da kiriştiler ve, demek, adlarını qoyma sıra keldi. Yani o zamanda da qıyın edi, böyle açıqtan-açıq tez-tez yapmaq iş. Ana, köresiz, 1908 senesine kelgende, Qara reaktsiya, Stolıpin reaktsiyası, yani inqilâpnı az buçuq kösterdiler, bir keretin qapatacaq olıp areket ettiler ve aqiqaten bir çoq qırımtatarlarnı sürgün ettiler, şu cümlede Asan Sabri Ayvazovnı 1909 senesi, başqa adamlarnı türmelerge qapadılar, Qırımdan tış ettiler, yani reaktsiya Qırımda açıq köründi. Amma Gasprinskiy Bir şeyge baqmadan, o tutqan dümenni, qayıqnı, o, o gemini bir yerge ziyade çevirmeden, bir, böyle bir diplomatik şekilde, güzel bir yol alıp, mantıqiy güzel bir yol alıp, o, o, o gemini ölgence qapattırmadı, toqtattırmadı, yani vefatına qadar devam ettirdi. Amma rahmetli olğan soñ bir qaç yıl keçti. Ve on sekiz senesi fevralde gazeta qapatıldı. Mülküna çeşit türlü sebepler qıdırmaq. Mına böyle oldı, böyle oldı. Amma Gasprinskiy olsaydı, men eminim, olmaz edi bu şey. Gazeta devam eter edi. O ep bir til tapar edi. Şu zamannıñ tiline, o zamanğa köre ep bir til tapıp gazetanı qapattırmaz edi. O qadar güzel ayttıñız, İsmail oca. Fikirde, tilde, işte birlik. Bu sözler epimizge belli, olar İsmail Gasprinskiyge ait. Mına, onıñ vasiyetine köre, halqımız daima böyle ögrenip, oqup, inkişaf etmek kerek edi. Mına, siziñ fikiriñizge köre, bugünki künde bizler mına Olarnıñ, İsmail Gasprinskiyniñ sözlerini böyle ömürge keçirip oldıqmı ya da yoq? Onı qıyın aytmaq. Çünki keçirip oldı desek, neticelerini köstermek kerek. Netice olaraq ne olduq? Protsess devam ete. Ebet. Demek, o esnas, protsess devam ete. Er alda, o bizge pek güzel olaraq yolnı ögretti. Köz ögüne ketiriñ, biz ana gazetanıñ yırım yıllığı zamanında Onıñ tsenzorı, Tercimannıñ tsenzorı Kazas söz ayta ve meraqlı bir fikir ayta. İsmail Gasprinskiy dey, o qadar ince şekilde gazetanı çıqara edi ve onıñ siyasetini, onıñ yönelişini, yolunı o qadar ince, o qadar Doğru alıp bara edi ki, yirmi yıl içinde, dey, men tsenzor olaraq bir kere de özümniñ qalemimni qırmızı merekkepke batırmadım. Yani qırmızı merekkepke batırıp doğurtmaq, bu yañlış, bu yañlış, dep olamadım, dey. Onı pek añlamaq kerek. Yani o degil ki, Gasprinskiy özüniñ ğayelerini çetke çekti, başqa ğayelerni, yoq. Yalıñız özüniñ İnanğan, bilgen, tecribe etken ğayelerini. O yolunı taptı, nasıl keçirmek kerek. Ve ahırı soñu, onı qanatı tübünde östüler. Ayvazovlar da, Çelebicihanlar da, Cafer Seydametler de ve ilâhre. Eger de biz 1914 senesiniñ Çelebicihannıñ bir mektübini alsaq, nede basılğan mektübini, 9 mart künü 14 senesi, Gasprinskiyge atamız dep muracaat ete. Üç oğlan, genç oğlan, şu cümlede Çelebicihan, atamız dep o mektüp yazalar ve Peterburgda oqumağa kirgeni aqqında, psihonevvrologiya institutına kirgeni aqqında haber ete o mektüpte. O mektüp mına Gasprinskiy kütüphanesinde yata. Şimdi deyim, Ayvazovlar olsun, mına baqıñız. O adam rahmetli olmazdan evel vasiyet ete. Şimdi gazetanı kim devam etecek? Refat Gasprinskiy, onıñ oğlu. O da universitet bitirgen normal bala. Anda daa çoq adamlar bar. Aqçoqraqlılar bar, onıñ yanında çoq. Amma Gasprinskiy eki-üç yılnıñ içinde sayladı Asan Sabri Ayvazovnı. Onıñ küçüne inandı, onıñ istidatına, çünki o Vetan hadimini çıqarğanda, Gasprinskiy pek diqqatlı oquy edi Vetan hadimini, çünki o raqip bir gazeta kibi, başqa gazeta yoq edi, Tercimandan ğayrı daa bir gazeta çıqa, olar bir-birini güzel oquy. Yedi-sekiz dane yazmasını taptım men Tercimanda Vetan hadimi aqqında. Bir vaqıt menfiy fikir yahut bir tenqit yapmadı ki, gazeta çalışsın diye. Soñra vasiyetni ete böyle şekilde, Men, dey, o dünyağa ketken soñ, meni yerime baş muharrir olaraq Asan Sabri Ayvazov qalacaqtır. Kimseniñ Etrafındaki adamlarğa ayta, kimseniñ aqqı yoq onı gazetadan çıqarmaq mecburiy şekilde. Eger ketecek olsa, tek özü ketmek mülkün. Öyle vasiyet qaldıra. Ve aqiqaten Asan Sabri Ayvazov onıñ doğru saylağanı içün pek güzel gazetanı taqip ete. Amma On yedi, on sekiz sene kelgende, qalabalıqlar kelgende, o mecbur ola Ayvazov ketmege Aqmescitte, Aqmescitke, Aqmescitte çıqara Millet gazetasını ve şunıñ içün Terciman muharrirsiz qala, böyle bir küçlü muharrir olmadan tutamaylar, ahırı soñu 18 senesi qapatalar. Mına köz ögüne ketiriñiz, on beş, on altı biñ tiraj olğan vaqıtte gazeta, o zamanda, yüz yıl evel, o bayağı para ketire o tiraj. Ebet. Çünki yırım frank onı fiyatı çetelge çıqarmaq içün. Bu yerde, demek, da baya palı, öyle qolay degil. O qadar para kele edi gazetağa, kene on sekiz senesi tutamadılar. O vaqıtte kapitalizma edi. Kapitalizmada para büyük rol oynay. Demek, olar az buçuq Oğraşsa ediler. Şefiqa da yoq edi Bağçasarayda şu zamanda. O da hocasınıñ artından mecbur oldı ketme Azerbaycanğa. Ve şay etip gazeta qaldı baqılmadan, tutamadılar gazetanı. Amma Gasprinskiy qıymeti onda, yani er yerde tapa edi bir Meseleni çezmek içün bir yollar tapa edi ve çeze edi. Çoq yıllar devamında. İsmail oca, mına bu gazetalardan ğayrı, mına Millet gazetası, Vatan hadimi, Terciman, elbette ki, olardan ğayrı daa bir neşirler bar edi. Bu Gasprinskiy vaqıtında çıqqan bu Alem, Alem-i Nisvan ve Alem ve Subyan. Mına bu aqqında aytıñız, mümkün olsa. Mına, bana men ayttım, Alem-i Nisvan, bu demek hanımlar içün ayrı dergi. Bu musulman dünyasında birinci Birinci jurnal. Yani hanımlar içün aselet mahsus bir jurnal çıqmay edi dünyada. Ve Alem-i Sübyan mahsus balalar içün ve böyle bir yumoristik jurnal ha-ha-ha. Köz ögüne ketiriñiz. Şimdi bu adam bu qadar şey çıqara, bularnı da çıqara. O raqiplik etmey kimse kimsenen. Amma o tüşüne ki, Avropada böyle bir şeyler bar. Yani ilerilegen dünyada, intellektual dünyada böyle bir şeyler bar, biz de neçün artta qalayıq degil, artta qalmayıq dep, olardan artta qalmayıq dep, bu progressni, bu füyüzatnı, inkişafnı ögüne sürüyik dep, o şeylerni yapa. Yani hanımlar içün o jurnalda çeşit türlü tikişler ögreteler, bala terbiyasını ögreteler. Aş meselesini ögreteler. Yani hanımlarğa hanımlığını ögreteler. Ve anda men qaç kere kördim o jurnalda, dünyada büyük maqamlarda bulunğan hanımlarnıñ biografiyaları. Yani ibret içün, nümüne içün o hanımlarnı da biografiyalarını köstereler. Qırımtatarlar, mına bizden çıqtı ya, Seydametova bir qız çıqtı, öyle bir qız ki, Cafer Seydametniñ qardaşı, 1922 senesi Brüsselde Bütündünya musulman hanımlarınıñ kongressinde fransızca öyle bir nutq ayttı ki, o aqqında ayrıca da haberler bar. Soñ deyim, baqıñız, Qırım içinden 22 senesi daa böyle bir yağma yoq bir şey. O hanım çetel tilinde bilginen beraber minberge çıqa, yarım saat, bir saat nutq ayta dünyağa. Öyle hanımlar doğurmaq içün şarait kerek. Yani parancanen cürseñ, öyle hanımlar olamazsıñ. Onı pek çoq añlata. O dey ki, men musulmanım, em de aqiqiy musulmanım, amma dünya inkişaf ete. O inkişaftan biz artta qalmayıq. Hobalarda qalmayıq, hobalar içinde. Er taraflama, yani bilgiñ olacaq, namusıñ, terbiyeñ, itaatıñ, er şeyiñ olacaq. Amma islâh degen şey bar, az buçuq reformalar bar. Mına bugünniñ misalini alayıq. Mikrofonnen beraber raat-raat mümkün namaz qılmaq, oqumaq ve namazğa çağırmaq, meselâ, mikrofonnen. Eger de siz alsañız, bir qaç on yıllar evel bir çoq imamlar buña qarşı edi. Gasprinskiyniñ gazetasını çıqarğan vaqıtte birinci nomerin o ayta, özü ayta, bazı, bazı adamlar, diniy fanatikler, Cübbesin yeñinen tuta ediler, abdestleri bozulmasın. O derecede. Yani Gasprinskiy qaranlıqtan yarıqqa çıqara. O, onı eñ küçlü, eger de, Maarifçi degil. Maarifçi. Eger de bu islâhlarnı yapmasaydı mektepte, cemiyette, içtimaiyette ve ilâhre, siyasette, tabiiy ki, qaydan çıqacaq edi Çelebi Cihanlar, Reşid Mediyevler, Asan Sabri Ayvazovlar? Böyle fikir aşlamasaydı ataları, olar ondan parlamento yaratmaq balaban şey, on yedinci senesi 74, 76 adamlıq parlamento. İçinde Konstitutsiyası bar, qaç maddeli, ve içinde, Konstitutsiyanıñ içinde qırımtatar hanımı erkeknen haqları musaviydir degen söz yazıla. Ne güzel ya! Yani o zamanda türklerde o şey yoq. O zamanda fransızlarda da o şey yoq. Fransızlarnıñ hanımları Erkeklernen musaviy oldılar 44 senesi. Şveytsariya, İsveçre hanımları, yani Avropanıñ Avropası, olarnıñ hanımları musaviy oldılar erkeklernen 72 senesi. Qırım on yetinci senesi. Yani öyle pek ziyade artta qalğan degil Qırım halqı, Qırım tsivilizatsiyası. Ve bizde, siz eger de emiyet bergen olsañız, biñ yıllıq tarihımızda bir vaqıt böyle bir fanatizma yoq edi. Yani bir asırdan ziyade keçti, İsmail oca, amma İsmail Gasprinskiyniñ fikirleri o qadar zemaneviy ve aktual edi. Tamam, tamam, pek zemaneviy. Onıñ faaliyeti alâ daa qaç yıllardan berli teren-teren ögrenile. Çoq alimler buna, bunı ögreneler, elbette, tırışalar. Mına, İsmail Gasprinskiyniñ zamandaşları aqqında aytmaq mümkünmi? Böyle ponâtiyanı çıqarmaq mümkünmi ya da yoq? Tabiiy. O, çünki o zamandaşlar yanında olmasaydı, o, er bir yapqan adımını, yani bir tecribege dayandıra. Eger de yaramay olsa, artqa çekile, yahşı olsa, ögüne süre. Mına baqıñız. Şeyhül-İslâm degen unvan bar, qırımtatarlarında bar edi. Yani ocalarnıñ ocası. Cemiyet hayriyesi degen şeyler peyda ola. Cemiyet hayriyesi, yani ükümet qarışıp olamağan yerde cemaat öz-özüni meselelerini çezmek içün hayriye cemiyetleri quralar. Gasprinskiy olarnı propaganda ete. Bekir Emekdar şeyhül-muallim ola. Şeyhül-muallim olmaq içün ocalarnıñ ocası. Demek ki, ocalarğa öyle bir ibret bere, areket etiñiz, güzel çalışıñız, böyle bir unvanğa kelip olursız ve milletke büyük faydañız olur. Ondan soñ ekinci kere şeyhül-muallimni 23 senesi bereler. Asan Asan Nuri Tairzadege, Tairzadege yirmi bir oca, 70 yıllıq bir ocağa 23 senesi Şeyhülmuallim bereler. Ve men deyim, meselâ, bu şeylerni Gasprinskiy propaganda yapmasaydı gazeta arqalı, çeşit türlü, 1906-dan soñ anda cemaat toplaşuvları keçe. Cemaat toplaşuvlarda çeşit türlü çıqışlar yapalar. Gasprinskiy olarnı gazetada basıp talil ete, fikirlerini toplay. Onı bir çoq mektüplerinde mına nelernen pek küreşe edi, Pobedonossev kibi şovinistlernen küreşkende, olarğa ketire Frantsiyada Sorbonnada lektsiyalarını diñlegen ocalarnıñ fikirlerini ketire olarğa misal olaraq. Şay etip küreşe, yani bütün dünya bilgisinen, quvetinen. Ve ahır-soñu yeñe ya, yani o, olar o pozitsiyanı tutıp olamaylar, qırımtatarlarnı qapatıp olamaylar, bilgisiz, cail, qaranlıq içinde qaldırıp olamaylar, ne qadar areket etseler de. Mına baqıñız, on doquzıncı asırda, yahut yirminci asırnıñ başında qırımtatarca mektepte Diniy fenlerden ğayrı, dünyaviy, dünyaviy bir fen qoyacaq olsañ, ceza bar. O derecege ketirdiler. Yani dünyaviy fen oqucaq olsañız, başqa mektepke barıñ. Milliy degil. Gasprinskiyler bu şaraitte ediler. Kene de çıqtılar bu şaraitten. Qaranlıqtan çıqıp oldılar yani. İsmail oca, mına siz ile böyle efir vaqtımız pek tez keçip kete. Yazıq ki, amma vaqtımız soñuna keldi. Daa başladıq. Böyle meraqlı, açıq subetiñiz içün çoq sağ oluñız ve daima studiyamızğa kelip böyle bir güzel subette bulunamız. Çoq sağ oluñız ve bütün işleriñizde Alla qolay ketirsin. Teşekkürler, sağ olun. Ürmetli seyirciler, men size hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ ocası, edebiyatşınas İsmail oca Kerimov oldı. Açıq laf programması ise soñuna kele, kelecek efirlerge qadar körüşkence, sağlıqnen qalıñız.